No more excuses, General. I want my daughter back. Frankly, I'm beginning to doubt your ability to handle this. Believe me, Your Highness, we will spare no effort to bring her back. Princess Bala is essential to all our plans for the future. Basta de excusas, general. Recupere a mi hija. Empiezo a dudar de su capacidad para resolver esto. Creedme, Majestad, no ahorraremos esfuerzos para recuperarla. La princesa Bala es esencial para nuestros planes de futuro. Cessez de vous justifier, général. Je veux qu'on retrouve ma fille. Et je commence à douter de vos capacités à régler cette affaire. Croyez-moi, Votre Altesse, tout sera mis en œuvre pour la récupérer. La princesse Bala est indispensable à nos perspectives d'avenir. Keine Ausreden mehr, General. Ich will meine Tochter wieder haben. Offen gesagt, ich bezweifle, dass Sie mit dem Problem fertig werden. Glauben Sie mir, Majestät, wir werden keine Mühe scheuen, sie zurückzubringen. Prinzessin Bala ist unentbehrlich für alle unsere Zukunftspläne. Niente scuse, generale. Io rivoglio mia figlia. Francamente comincio a dubitare delle tue capacità. Mi creda, maestà, non risparmieremo nulla per riportarla. La principessa Bala è essenziale per i nostri piani per il futuro. Geen smoesjes, generaal. Ik wil mijn dochter terug. Eerlijk gezegd weet ik niet of u dit wel allemaal aankunt. Gelooft u me, majesteit. Wij willen niets liever dan haar terug hebben. Prinses Bala is essentieel voor al onze toekomstplannen. Inga fler ursäkter, general. Jag vill ha min dotter tillbaks. Faktiskt så börjar jag tvivla på att ni klarar det här. Tro mig, Ishögud. Vi gör allt vi kan för att få tillbaka henne. Prinsessan Bala spelar en stor roll i våra framtida planer. Ikke flere unnskyldninger, general. Jeg vil ha min datter tilbake. Faktisk begynner jeg å tvile på din evne til å håndtere dette. Tro mig, Deres Høyhet. Vi gör absolut allt för att få henne tillbaka. Prinsessa Bala är avgörande för alla våra framtidsplaner. Ikke flere udflugter, general. Jeg vil have min datter tilbage. Jeg mister snart tilliden til, at de kan klare det her. Tro mig, Deres Højhed. Vi sætter alle kræfter ind på at få hende hjem. Prinsesse Bala er en vigtig brik i vores planer for fremtiden. Ei enää selityksiä. Tyttö on löydettävä. Alan ja hiukan epäillä kykyäni hoitaa tätä. Teidän korkeutenne, me etsimme häntä kyllä väsymättä. Prinsessa Bala on välttämätön tulevaisuutemme kannalta. Nincs több kifogás, tábornok. A lányomat akarom. Őszintén szólva már kétlem, hogy meg tudja ezt oldani. Higgyel, felséged, mindent megteszünk, hogy visszahozzuk. Bala hercegnő nélkülözhetetlen minden további tervünkhöz. Bez wykrętów, generale. Muszę odzyskać córkę. I zaczynam wątpić, czy podoła pan temu zadaniu. Wierz mi, jaśnie pani, zrobię wszystko, co tylko w mojej mocy. Księżniczka Bala jest niezbędna dla naszych przyszłych planów. No más excusas, general. Quiero a mi hija de regreso. Empiezo a dudar de su capacidad para manejar esto. Créame, Alteza, no escatimaremos esfuerzos para encontrarla. La princesa Bala es esencial para nuestros planes futuros. Chega de desculpas, general. Quero minha filha de volta. Começo a duvidar se é capaz de resolver este assunto. Acredite, Alteza, não pouparemos esforços para trazê-la de volta. A princesa Bala é essencial para os nossos planos futuros. Mazeret istemiyorum general. Kızımı geri getir. Açıkçası bu işi becerebileceğinden şüpheliyim. Emin olun majeste. Onu kurtarmak için her şeyi yapıyoruz. Prenses Bala hepimizin geleceği için çok önemli. Žádné výmluvy, generále. Chci svou dceru zpět. Ale začínám už pochybovat, že to zvládnete. Věřte mi, veličenstvo, uděláme vše, abychom ji našli. Princezna Bala je důležitá pro budoucnost kolonie. Enga rafsakanir, Maximil. Ég vil fá Bellu heim. Veistu, ég farin að halda þú ráðir ekki við þetta. Trúðu mér, drottning mín. Við munum endurheimta prinsessuna. Framtíðar áætlanir okkar standa á falla með henni. Досить вибачень, генерале. Поверніть мені доньку.
Я починаю сумніватися, що ви зможете це владнати. Повірте, ваша величність, ми зробимо все, аби повернути її. Принцеса Бала – це основа усього нашого майбутнього. Τέρμα η δικαιολογία, στρατηγέ. Θέλω την κόρη μου πίσω. Αρχίζω να αμφιβάλλω για την ικανότητά σας να το χειριστείτε αυτό. Πιστέψτε με, δεν θα σταματήσουμε αν δεν τη φέρουμε πίσω. Η πριγκίπισσα Μπάλα είναι σημαντική για όλα τα μελλοντικά μας σχέδια. Больше никаких оправданий. Верните мою дочь. Я начинаю сомневаться, что вам это под силу. Поверьте, Ваше Величество, мы сделаем все, чтобы вернуть ее. Принцесса Бала крайне важна для будущего нашей колонии. हमें कुछ नहीं सुनना है जनरल। हमें हमारी बेटी वापस चाहिए। सच कहूं तो हमें आपकी काबिलियत पे शक होने लगा है। यकीन मानिए रानी साहिबा, हम उन्हें वापस लाने के लिए जमीन आसमान एक कर देंगे। राजकुमारी बाला हमारी कॉलोनी की एक अहम शख्सियत है। อย่าแก้ตัวอีกท่านนายพลข้าต้องการลูกข้ากลับพูดตามตรงข้าสงสัยว่าท่านจะทำได้หรือเปล่า เชื่อหม่อมฉันฝ่าบาทเราได้ทำสุดความสามารถเพื่อนำเจ้าหญิงกลับมาเจ้าหญิงบาล่ามีความสำคัญต่อแผนงานเราในอนาคต别找借口了，将军，马上把我女儿找回来。如果你不行，自有其他人胜任将军一职。相信我，王后陛下，我们一定会尽全力把她带回来。巴拉公主她对以国的未来可谓至关重要。 변명은 그만하시오, 장군. 당장 공주를 찾아오시오. 솔직히 이젠 장군의 능력마저 의심스럽소. 믿어주십시오, 폐하. 찾기 위해 모든 노력을 다하고 있습니다. 우리 발라 공주님은 왕국의 미래를 쥐고 있는 열쇠입니다. 言い訳はたくさんです。あの子を取り戻して。あなたに任せているのが不安になってきました。ご心配なく、あらゆる手を尽くして救出いたします。プリンセスバーラにはこの国の未来がかかっているのです。